mae Ioan yn dilyn y stori am i'r gair ei dyn, yr un sy'n cynnal bob peth, fynd i'r croes. Y stori ddim yn ben i'w mynd, doedd gan y marwolaeth ddim rym drosto ac at y fod fel y trydydd. Ac felly, at yr un gair i'n dod ato heddiw. Ddech chi wedi yn gweld. A rwy'n beth sy'n ni'n diolch i ti am y bore hwn o'n i'n dod at ti. A ni'n gweddio bod ti yn agor ein cylon ni heddi i glywed a ddysgu mwy amdano ti at y gariad. Amen. Pwyslais yn yr emyn yna, a fod Duw yn creuwr y cyfan sydd. Sy'n nesaf, na ni gael sy'n diolchgarwch bach. Na ni gael wythfa deuluol yn y bore, annog pobl i ddod â plant yma. A falle, Geraint ar ôl i ni gael cyfnod o weddi, sa ti'n dweud stori bach wrth y blant? Yna ddwy yma, a da ni angen ailgydio yn patrwm. Felly, rhagrybydd ti yma. Nawr ni feddwl am weddi, oes na rhywbeth ar eich meddwl chi bysach chi'n licio ni weddio drosto fo bore yma?
Gwyddwch allan os da chi'n teimlo fel gwneud. Helo, Nel. Croeso. Oedden ni jyst yn meddwl am beth da i weddio dros ti. Mae'n oes o'r beth yn hyn nid yma sydd angen i gweddi ni hefyd ydw. Y cyfarfod fydd yn Glasgow yn arbennig o byd. Ia, COP 26, da ni'n dinistrio creadigaeth rhyw. Mae di roi yn gofal ni ddod. Mae arweinyddion gwleidyddol angen copi socks ydyn yn y dyddiau yma, a ni na hefyd, oherwydd bod ni'n dinistrio y greadigaeth. Unrhyw beth arall, un peth arall. Parhau dros Afghanistan wedi gyflawni o iawn newyddion nhw. Ydy, cofio am Afghanistan hefyd. Gawn ni chydig o ddistawrwydd i ddechrau, so os unrhyw un ohonoch chi'n teimlo, mae yna wahoddiad i chi offrwni gweddi, fer, os da chi yn y gynulleidfa eisiau gwneud hynny, gnewch yn ystod y distawrwydd rwan. Dewch chi ni gydweddio. Dyn ni'n diolch am ddwrnod braf. Dyn ni'n eto'n edrych bore yma harddwch y greadigaeth. Dyn ni wedi canu amdani yn diolch i ti. Am dy gariad mawr sy'n eto mewn gymryddion i bob un. Arbennig felly am dy rôl yn Iesu. Yn Iesu hoi un. Fydd gwaredwr i ni. I ni fawr gyd enw di a hanfol enw Iesu gyda'n gilydd y bore yma. Amen. Ac wedyn ni'n parhau i boeni, pryderu chydig bach am yr hen haint yma. A dyn ni jyst yn gobeithio arglwydd na fydd o'n mynd allan o reolnes wrth i'r diad o. Dyn ni'n cyflwyno'r sefyllfa i ti arglwydd ac yn erfyn ac yn pledio bod mae ddiwedd yn dod i'r holl ddioddau sydd wedi bod ac yn parhau i fod yn hysgrau gyda'r haint yma. Felly yn dyner iawn, dyn ni'n rhoi y cyfan yn dy ddwylo di. Amen. Amen. Diolch i dy arglwydd am dy gariad rhyfeddol dros i gyd. Diolch am dy ras. Diolch am dy haelio ni. Diolch am dy ddaion ni. A diolch am dy holl enghreifftion i rifedu i ni yn arbennig i aelodau eglwys sefydliadau. Ar dy trigareddau ar y dim oll yn byw. Sa'n ni dewch ar llawen hawdd. Mae diolch i'r ior. Arglwydd ein Duw, i ni diolch i ti am ein cymdeithas am hadoliad y bore yma. I ni ddiolchgar bod y drysau ar agor. I ni glywed gymaint am eglwysi sydd wedi cael diweddar. Ond diolchwn am ddoleia i eglwys eraill sydd ail agor. Am y tro cyntaf yn ystod y cyfnod hwn yn dechrau cyffili. Rydych chi ar oedfa yno, a ein cyfraith Dr Phil Ellis yn arwain yr addoliad. Diolch Arglwydd am gyfle i ddadoli di fel hyn mewn can a mewn gweddi a mewn myfyrgod yn dair. Diolch na dim byw wyt ti. Bod yr arglwydd Iesu'n arglwydd byw sydd yn teyrnasu heddiw yma, sydd gyda ni drwy daith bywyd, sydd yn cerdded hefo ni drwy Covid a galar a llawenydd a tristwch. Dyma frawd
a anwyd i ni, erbyn cledu a phob clwyd. Wyt ti ddiw ffyddlon, ddiw dibynadwy. Da ni wedi sylwi pa mor sigledig ydi bywyd yn y dyddiau yma. Gymaint o bethau'n yn taro ni ac yn tanseilio'n ffyr. Ond yma'n dy gwmni di a phan gres yr ysbryd glân, ac yn gwmni yn ffyr Gristnogion, da ni'n cael cyfle i gadarnhau yn ffyr, i gyd addoli, sylweddoli da ni ddim am penna'n hunan, ond efo ti o arglwydd yn tynnu ni at yn gilydd. Roedden nhw'n amdyfendith ar yr eglwysi ar hyd a lled Cymru, ac yn am y tystiolaeth dros dymor yr hydref fel hyn. Cadarnha weithgaredda yr eglwysi, mewn dyddiau sydd wedi bod mor anodd. Da ni wedi dros yr arweinyddion eglwysig yn wynidogion, yn flaenoriaid, yn ddiaconiaid ac yn aelodau. A wedi ddim rhoi dir yn ei ffyr i ddyfalbarhau, i fyw dy fwyd di, ac i dystio i'r newyddion mwyaf syrdanol fu erioed. Efo ti yn caru ni drwy danwyl dda yr arglwydd Iesu. Tywys ni o syl yma i lawenhau yn dy gariad di, i ddysgu amdana ti drwy y gair, ac yn ystod y wythnos, gyfasanaethu di yn pob man y tydau ni. Clyw gweud, yn enw Iesu Grist, yr hwnna'n dystod i wedio gan ddweud, ein tad yn y neroedd, sancteiria denw, geled y deyrnas, gwneler gylchus, megis yn y nef, felly ar y nef. Roedd ni heddiw i'n bara gwynibio, maddau ni ein trosebau, fel rydym ni wedi maddau i'r rhai a troseddon i'n erbyn. A ffaith am dwyd braw, ond gwared ni ar glwg. A mi ddeuddo ti o dirfas, a'r gwrwyd. Diolch i chi rwyd y clywed eich gweddia chi. Mae'r parchedig Geraint Morse am ddweud gair bach mewn eiliad, ond gai groesawu fo ymhellach y bore yma. Mae'n hyfryd cael ei gwmni fo. Mae di gwynidogaethu ers 1986 mewn amrywiol eglwysi. A dyna'r blwyddyn ges i fordeinio. Ac o'n i'n gofyn i ddod lle bys, yw ti chydig bach yn hyn na ni, dim llawn chwaith. Ac mi fuodd o yn athro yn Llundain, cyn profi galwad yr arglwydd i'r wynidogaeth. Ac mi ath o wynidog i fro i febyd mewn ffordd. Yn gychwyn, mae o wedi bod yn wynidog yn Hengros a Cross Hands. Mae o wedi bod yn wynidog yn Pennywel, Gaerfyrddin. Yna mi gafodd o alwad dramor a threulio 2 flynedd yn Hong Kong, 2010-2013, cyn dychwelyd yn ôl i'w wreiddiau yn Sir Benfro. Ac yn ddiweddar, mae o hefyd wedi bod yn wynidog anrhydeddus hefo'r annibynwyr. Bedyddiwr ydi o dras ac argyhoeddiad. Ond mae wedi bod yn gwneud gwaith rhagorol yn bugeilio rhai o'r eglwysi annibynol Sir Benfro. Gyda fo y 2 o feibion a 4 o wilesau, a mae o'n cael treulio amser hefo nhw, bo a tinau wraig yn ystod y Sul heddiw. A mae'n hyfryd cael dy gwmni di Geraint, a diolch i ti am ddod i'n harwain ni yn y gwasanaeth. Wel, diolch yn fawr iawn am y croeso. Mae'n dda cael bod gyda chi fan hyn yn yr eglwys newydd. Fel y ddau yn dweud, dwi yn cael penwythnos hyfryd gyda'r wresau. A dwi wedi treulio lot o amser yn eistedd ar y llawr, ac yn gorfod ar y llawr ac yn chwarae ar y teganau. A nawr beth dwi'n gwneud, dwi wedi casglu rai o hoff bethau popi. Mae wyles fach ni, mae Peder gen, mae Zoe yn 8, mae Poppy yn 6, Rwy'n y 6 ma? Mae Roxanne yn 5, a mae Awena yn 19 mis, babi.
So, o'n i'n chwarae ar y llawr prynawn ddoi gyda Poppy. A dwi'n meddwl, Poppy, ti'n bod yn dangos fi rai o'r hoff bethau di yn yr ystafell. Ac ata ti cael ei merthyg nhw i ddangos i blant eich nesaf. A dyma nhw. A dwi eisiau chi gofio nhw. Chi'n ei gofio nhw? Hoff bethau Poppy. O, drychwch ar hwn. Oh dear. Oh dear. Wel, gwyddes i'r Poppy, ti'n hoffi y cardiau yma nain yn byd gweithio di gwaith ti? Mae'r bobrwls rhy hir. Cardiau o nain di gwaith i Poppy. Mae'r bobrwls yn hir. I chi wedi gofio? O, a oedd hwn yn rhywbeth hoff iawn gan Poppy hefyd. Chwarae hyn, a beth sy'n dda am hwn? Nid hwn yn rhydd. A mae wedi dweud, a chi'n cael lot o bethau, a chi'n gyffordd yn ôl at ei gilydd yn y drefn sydd yn gywir. O, dwi'n ysgrifennu, dwi'n gwybod symud. Na, so ni newid y camera, paid yn fwyni. Dan. So, o'n i'n chwarae gemau gyda'r pysgod, hyfryd. Chi'n di gofio hyn i hyfryd? Beth yw hwnna? Beth yw hwnna, ti'n meddwl? Wy, o nid i'n iawn. Wy plastig ar gyfer gem. A wedyn, mewn fan hyn, mae gan Poppy yn yr ystafell offeryn cer. Ti'n wario rhywbeth? Dim beth? Wario piano, ti'n wario rhywbeth? Dim eto, na beth. Ti'n wario rhywbeth? Chi'n gweld, mwyn allan gynnar. Chi'n gofio hwnna. A wedyn, o weles i, mae hwn yn ddiddorol iawn. Hen gragen o'r môr. A oedd Poppy'n hoffi hwn achos y lliwiau sy'n tu fewn. Lliwiau pert iawn. Ac yn llyrn tu fewn, hyfryd. A mae hwn yn rhywbeth ddiddorol. Ond beth yn y byd i chi'n meddwl yw hwn? Achos edrychwch chi'n ofalus iawn, efallai... Ffosil? O, mae lligen bagu tyda ti. Ffosil. Le mae'r ffosil? Ti'n o'n dangos e? Just dal lan. A dangos i'r bobl, le mae'r ffosil? Cer o'n e. Mae'r bobl sydd yn y cewr yn ffili gweld, sy'n llywyd hefyd. Dangos i'r bobl fan'na, beth y ffosil. Ie, diddorol iawn. Oedd gan Poppy yn yr ystafell ffosil. Ac o'n i'n meddwl, waw, mae hwnna'n rhywbeth rhyfeddol iawn. A un peth arall. Beth yna? O ble mae hwnna i dod? Iawn, gred, na'r ffosil yna. Chi'n gwybod, hwnna'n mowr gyda. Waw, lot o bethau fyna. A dau beth arall o stafell Poppy, mae nain yn gweud, hyd yn wedi, mae nain yn gweud, gweud caf. Mae nain yn gweud bob fath o bethau. Mae nain wedi cysgu, mae dweud yn gwely, ori yn gwely. Un yn gweld oed o'r trin o'r efo na nain yn gweud. A mae wedi gweud cath fach. Ti'n dod i weld yw ti? Ti'n dod i weld yw? Oce. Ti'n segmentu hwnna? Oce. Ti'n cadw fe am nawr, ond rhaid ar ôl ar y diwedd. A pobl ew. Lewn iawn yn ysnewydd, pobl lewn iawn.
Wel, a un peth arall. Oce, mae hwn... Oce, mae hwn yn rhywbeth arbennig ar hefyd. Os ydych cael ei nawr, os bosib. I ni defnyddio hwnna i wneud pethau credigol, beads a pethau. Nawr te, na i droi hwn rownd, fel bod chi ddim yn gweld i byd sy'n y stôl. Faint o pethau rein wyt ti'n gallu cofio? Be ti'n cofio? Na'r hynny mae'n cofio'r gath, ie. Ti'n cofio rhywbeth? Het? Siwmpet, oce. A bobl ar ben y siwmpet? A bobl ar ben y siwmpet? Wedi hwnna diwetha? Wyt ti wedi mynd siwmpet diwetha nhw? O, oce, iawn. Wel, diolch am bob nain sy'n gwaed. Diolch am bob nain sy'n gwaed ac am ddillad cynnes. Rhywbeth arall ti'n cofio? Oedd beth arall ti'n cofio? Ti'n cofio rhywbeth? Dwi'n gweld bod pethau wedi Beth arall? Beth arall? Ffosil. Ffosil! Iawn. Mae'r byd, oedd sôn yn y gan am ar arglwydd Iesu Grist awdur y greadigaeth. Oedd e yno ar y dechrau. Cyn y ffosil, oedd Iesu yn arglwydd. Mae hwnna'n rhyfeddol. Rhywbeth arall? Offeri cer, ffliwt. O, ti'n hoffi hwnna? Diolch. Da iawn. Diolch am ddawn i chwarae offerynnau. Hyfryd. Rhywbeth arall? Ie. Byd? Ie, mae byd yn mynd yna. Ffantastig. Rhywbeth arall? Chi'n cofio? Wi! Ie! Wy! Wy! Ac i ni, rhaid fod ni, wi, wedi berwi yn y bore. Wy chi'n cael y bed. Ni'n cael wir ti. Reit, yn arall, mae 3 peth ar ôl. Chi'n cofio? O ie. Hwnt? Waw. Ond hwnna'n rhyfeddol, dyn mor fawr. Credigeth Duw. Mae 2 beth ar ôl. Ie. Cragen. Cragen. Ond dwi'n rhyfeddol, pethau ar lan y môr. Gweld rhyfeddol Duw. A un peth arall. Be ti wedi gweld? Un peth arall? Mae un peth arall ar ei ôl, oedd e'n dod mewn darnau. Ysgodi. Rhyfeddol Duw yn y credigedd. Mae'n Duw ni yn rhyfeddol. A ni jyst mynd i weddio nawr i ddiolch i Dduw am ei rhyfeddol. Oce. Ar blwyddyn, diolch i ti bod holl bethau ni gweld yn hamgylch ni sy'n sôn am rhyfeddol y credigedd. Diolch bod ni'n gallu mwynhau y pethau rhain i gyd. A mwynhau nhw fel rhoddion o ddwrth o ti. Gwna ni ddiolch ar arglwydd ym mhob dim yn enw Iesu Grist. Amen. Diolch yn fawr. Sgodyn. Diolch i ti, Geraint. Oedd hynny'n hwyl, doedd. A da ni wedi colli cael stori plant yn y cwrdd bore dydd Sul. Ac felly dyna ail gychwyn ar grywydd
sydd yn dysgu ni i ddiolch i Dduw am holl gyndeithio yn bywyd. Ond diolch sy'n dawd yn rhywbeth. Reit, dyma ni gael can arall rwan. Falle bod hon to chydig bach yn anghyfarwydd, ond gobeithio yn ei bigo lan yn gloi. Un y ddau o bethau i rannu i chi gwybodaeth. Cardiau pen-blwydd, da ni diolch i Glesni Wettleton am ei gwaith yn danfon cardiau pen-blwydd i'r plant a'r bobl ifanc. Ac hefyd yn diolch i Rachel a Garfon Jones am gymryd at y gwaith am gyfnod o 2 flynedd. Da ni diolch iddyn nhw am hynny. Boxes Operation Christmas Child. Maen nhw yn y cefn yn fanna. Mae gen i un yn fama, Blue Peter wedi greu yn barod. Os da chi isio un neu ddau, maen nhw ar yr ffordd allan yn fanna. A dwi wedi nodi ar y daflen
Y sil olaf hydref i ddod â nhw nôl, ond dwi wedi rhoi o'n fuan mwyn i chi gael eich atgoffa'r y sil hwnnw. Byddwn ni angen nhw erbyn y sil wedyn. Felly gwnewch eich gorau glas, mae o'n dod â llawenydd i blant ar hyd a lled y byd. Elusen, da ni wedi cael yr elusen nawr, a mi ddaeth rhagor arian i mewn ar gyfer y ddwy elusen. A mi fyddwn ni'n cyflwyno siec i wneud Arennau Cymru yn ystod yr wythnosau nesaf. A da ni'n gobeithio bydd rhywun yn cynrychioli yr uned Arena yn dod i dderbyn y siec ganddo ni. Paned y goffi, os da chi'n dymuno yn coffi un ar ddiwedd y gwasanaeth, ddoth na griw bach da y pythefnos yn ôl. Os da chi'n rhydd am ryw hanner awr, dewch chi gefn coffi yn Whitchurch mwyn i ni gael paned a sgwrs hefo'n gilydd. Yn ystod yr wythnos, pnawn yma am 3, mi fydd Geraint yn agor y gair i ni unwaith eto. Cwrdd gweddi Angor, hanner awr wedi 7 ar Zoom. Cwrdd gweddi nos Fori, hanner awr 7. Nos Iau, Odyd, hanner awr 7. Da ni am gyfarfod yng nghaffi y capel yr Eglwys Methodistaidd. Am y tro, a gweld sut yma'n mynd, fyddwn ni hefyd ar Zoom ar gyfer rhai sydd ddim am ddod allan i caffi y capel y Methodistiaid. Sil nesaf, o'n i wedi gwneud camgymeriad ar y daflen, fi fydd yma sil nesaf a Sian Rhys y sil wedyn. Felly, da ni am gael sil diolchgarwch bach y sil nesaf, yn cofio am y greadigaeth ac yn canolbwyntio'n meddylia ar hynny mewn gwirionedd. Dewch at tynnu bwyd sych hefo chi. Mi fydd yna oedfa deuluol yn y bora fama am 10, ac yna gwasanaeth am 3 yn capel y Methodistiaid, ac Angor am hanner awr wedi 4 yn Lyfgyn. Cyn i Geraint ddod, na ni gael pan arall. Dwi'n meddwl bod gan nhw elyn arall. Oh,
fab Amos am Juda a Jerusalem. Yn y dyddiau diwethaf, bydd mynydd tir arglwydd wedi ei osod yn ben Rydyn ni edrych ar unrhyw broffwydoliaeth o'r Hen Testament, mae 3 cwestiwn yn codi. Beth gwe neges Eseia i'w gyfoedio i bobl ei hun? Sut mae weledigaethau yn ffitio mewn i batrwm mawr beth mae Duw wedi wneud yn yr arglwydd Iesu Grist? Ac yn drydydd, beth sydd i ni yn y sefyllfa ni? Beth sydd i ni? Beth sydd i chi yn yr eglwys newydd o'r gair hwn heddi? Na'r tri beth, na'r lefelau gwahanol mae'r rhaid edrych arnyn nhw. Y gair a welodd Eseia. Cafodd Eseia neges gan yr arglwydd. Gwelodd bethau nad oedd eto wedi cael ei cyflawni. Wedd e'n gweld mlaen, wedd e fel petai wedi cael ei godi, ac wedd e'n gallu edrych nôl ar ei sefyllfa ei hun ac yn edrych mlaen hefyd i sefyllfa oedd eto i ddod. A dyna beth sydd yn rhyfeddol ynglyn â'i broffwydoliaethau. Ac yn hyn mae'n sôn yn benodol am ddinas Jerusalem. Yn y dyddiau diwethaf, bydd mynydd tir arglwydd wedi ei osod yn ben ar y mynyddoedd ac yn uwch na'r bryniau. Cafodd weledigaeth ynglyn â Jerusalem, Seion, fel mynydd wedi ei ddyrchafu. Nawr, nid le o Jerusalem, nid na'r bryn mwyaf. Oedd na fynyddoedd eraill yn bwysig yn Israel. Sinai, Carmel, Horeb, ble oedd Duw wedi cyfarfod â'i bobl, wedi cyfathrebu â'i bobl, wedi dod i ymrwymiad â'i bobl. O fe welodd Eseia bod Jerusalem mynd i fod yn ferchafedu. Nawr oedd Hebron rhyw bedair gwaith yn uchelach na le o Jerusalem. Ac eto, mae rhywbeth rhyfedd yn mynd i ddigwydd yn y dyddiau diwethaf bydd mynydd tir arglwydd wedi osod yn ben ar y mynyddoedd
ac yn uwch na'r holl bryniau yn y dyddiau diwethaf. Mae'n amser i ddod, medde Eseia, mae hwn mynd i ddigwydd. A wrth bod y ddinas yn cael ei dyrchafu, mae bobl yn cael ei denu i ddod. Delifa'r holl genhedloedd ato. Na rhywbeth od, dyw dŵr ddim yn rhedeg lan rhyw, mae dŵr yn llifo lawr. Ond yn hyn mae Eseia gweld Jerusalem yn felchafegu a bobl yn llifo i Jerusalem. Ni jyst i ddewo, ond mae rhywbeth arafau eang iawn mynd i ddigwydd, meddai Eseia. Mae bobl mynd i ddod. Delifa'r holl genhedloedd ato. A daw pobloedd lawer yn dweud, dewch, esgynnwn i fynydd yr arglwydd i deml Duw Jacob. Bobl yn dwad yn y lle cyntaf i addoli. Pobl yn cael ei denu gan yr ysbryd glân i ddod i gyfarfod â Duw yn ei deml yn Jerusalem. Ac yna yn dod i addoli, ond hefyd i ddysgu. Bydd yn dysgu ni ei ffyrdd. A byddwn unain rodio yn ei lwybrau. Dwad i addoli, dysgu, ac yna cerdded ar hyd ei lwybrau fe, yn ifydd iddo, yn ffyddlon iddo, yn ei wasanaethu, yn byw yr hyn o'n nhw'n dysgu. Na beth welodd Eseia. A pam oedd hyn mynd i ddigwydd? Oherwydd, o Seion, Jerusalem, y dawr gyfraith, a gair yr arglwydd o Jerusalem. Ac oedd Duw mynd i anfon rhywun i farnu'n deg, i lywodraethu'n gywir. Barna rhwng y cenhedloedd a thorri'r ddadl i bobloedd lawer. A fe newidiaeth mawr mynd i ddigwydd. Offer ryfedd yn cael ei troi i fod yn offer cyneuafu. Curat ei clyddyfau geibiau, cael, a'i gweilfyn yn Gramana. Oedd yn cwrdd â fi amser o'n i'n bach iawn, a wedd ei gweithio yn yr efau. A mae gen i gof blentyn o fynd i'r efau, siop yr efau. Ac wedd e'n ddyn mowr. A wedd ddegyn ag e. A na'r ei wedd e, cyn bod unrhyw beth a thrydan oedd e'n chwarae'r fegi. Chwarae'r fegi. A roi'r heian yn y tân. Ac ar ôl cynhesu'r heian, a'i wneud e'n fframgoch yn y dynnu fe, ac yn ei roi a'i giro fe, a'i siapo fe, mewn i rhywbeth arbennig. A hwnna'n gof sy'n a gweld y sparks yn tasgu. Cofio'r beth iawn. Mae'n amlwg bod Eseia wedi bod yn yr un fan, mewn un ffordd.
wrth yr efau. A wedi gweld nhw'n curo offer, falle offer rhyfela i fod yn offer cyneuafu. Fad mae Efrog yn hedroen a thori'r fad i'r bobl llawer, Curan ei lyddafain geibiau a'i dweud ein yn ramanau. A bydd newidiaeth yn y dyddiau diwethaf, medd Eseia. Ni chyrwyd cenedl, glefydd yn erbyn cenedl, ac ni ddysgan rhyfel mwyach. Ac yna'r anogaeth ar y diwedd, ti Jacob, dewch, rhodiwn yng ngoleuni'r arglwydd. Nawr na'r gair o gair Eseia ar gyfer ei ddydd. 700 o flynyddoedd cyn dyfodiad yr arglwydd Iesu Grist, oedd neges ganddo i'w bobl. Ond i ni'n edrych ar y stori hon, y darn yma o'r ysgrythur, ochr hon i ddyfodiad yr arglwydd Iesu Grist. Ac wrth weld y darn a meddwl am berson yr arglwydd Iesu Grist, fe dwi'n gweld nid yn gymaint y ddinas, ond un yn dod, sef yr arglwydd Iesu. A gynta'n cael ei ddyrchafu. A fe ddwedodd fe, os bydde fe'n cael ei ddyrchafu oddi ar y ddaear, y bydde fe'n tynnu bobl ato fe ei hun. Yr arglwydd Iesu'n cael ei ddyrchafu ar y ddewid o dynnu. Ac o dynnu, pobl yn cael ei newid. Ac ydy ni sôn yn barod yn yr oedfa, yn y gweddiau, yn y cneuo, diolch amdanyn nhw, am berson yr arglwydd Iesu Grist. Yr un a ddaeth, yng nghyflawnder yr amser, i gyflawni gymaint o addewidion Duw trwy'r proffwydi, fe ddaf yr arglwydd Iesu Grist. A fe gafodd ei ddyrchafu i'r gros, ac o'r groes i'r neb. A wedi'r atgyfodiad, anfonwyd yr ysbryd glân, ac ar ddydd y Pentecost, dyma'r bobl yn llifo. Bobl yn dod. Wrth i'r arglwydd Iesu'n cael ei ddyrchafu, mewn addoliad, yn y pregethu, yn y dysgu, yr arglwydd Iesu'n cael ei ddyrchafu, a bobl yn cael ei denu mewn, trwy ryw law ddirged. Dwi'n cofio siarad gyda rhywun o'r Gwraig yn werthu chips yn croissants, Unis Shop Chips, neb ma'n cofio Unis Shop Chips yn croissants, chi lawer ifanc. Ond dwi'n cofio amdani'n sôn wrth lai, am ei phrofiad yn ferch ifanc iawn ar yr eilwyd getre yn croissants. Wei thad ar y ffordd getre o'r Llafar wedi meddwi. Ond rhywsut, cafodd ei ddenu mewn i oedfa y capel Tabor Croissants. A lle o dan bendith diwygiad 1904, cafodd ei dynnu mewn rhywsut i'r adeilad. A sobrodd. A fe ddwedodd Eunice wrth oedd hi'n cofio y deffro nghanol nos a chlywed sŵn canu emynau lawr llaw. We bobl wedi dod o'r tafarn gyda'i thad nôl getre'r tŷ a nad yw'n canu emynau yn y tŷ a chof plentyn o ganddi am ddiwygiad 1904 wedi cael denu mewn. Nawr, mewn un ystod o hwnna dramatig, a wedyn dramatig.
Ond mae'n dweud rhywbeth hefyd am rym yr efengyl. A grym yr ysbryd la yn dyrchafu ac yn denu. A na beth ddigwyddodd ar y Pentecost. Cael y bobl ei denu. Denu i ddwad, miw. I weld beth oedd yn digwydd. A mas o law yn cael ei bedyddio ar ei proffes o ffydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Be ddigwyddodd e? A bobl wedyn yn dod yn rhan o eglwys Iesu Grist. Ac yn genhadon y cymod, yn gweithredu cymod a heddwch a chyfiawnder yn ei bywydau, wrth i ni rodio yn ffyrdd yr arglwydd. Nawr, yr eglwys newydd. Yr eglwys newydd. Daliwch at eich nod o ddyrchafu yr arglwydd Iesu Grist yn yr eglwys hon. Na trio gwaith chi, na cyfrifoldeb pennaf chi. Fel ym mhob eglwys arall. Dyrchafu yr arglwydd Iesu Grist yn yr addoliad, ei ddyrchafu yn y gweddiau, yn y gair, yn y gymdeithas, dyrchafu enw yr arglwydd Iesu Grist ar bob cyfle, bob achlysur, ac yn y gweddio. Yn y dyddiau diwethaf, dwi'n credu mae'r dyddiau diwethaf rhwng atgyfodiad yr arglwydd Iesu Grist a dyrchafiad i'r neb a'i ail ddyfodiad eto, y dyddiau diwethaf. Ac i ni'n byw yn yr ystyr hynny, yn yr ystyr beiblaidd yn y dyddiau diwethaf. Ac yn iawn fel yr arglwydd Iesu yn cael ei dyrchafu a bobl yn cael ei ddenu. Ac yn gweddio fydd hyn, wneud eich wedi chi hefyd yn yr eglwys hon. A bydd bobl yn cael ei denu i ddod i oedfa, dod gymdeithas, dod i fod yn rhan ohonoch chi fan hyn, ac o ddod, dod i adnabod y gwaredwr yn bersonol, adnabod yr arglwydd Iesu Grist, y gwaredwr enaid, ac arglwydd bywyd. A dwi'n teimlo fel cyffroes iawn i fod yn rhan o eglwys Iesu Grist. A meddwl am y potensial sydd yn pregethu'r gair, ac yn y dystiolaeth, ac yn y gwasanaeth, i ddenu bobl, nid ato chi. Beth sy'n ddeniadol chi ddeniadol iawn bob un ohonoch chi, ond y peth mawr sy'n gwneud y lle hwn yn bwysig yw person yr arglwydd Iesu Grist. Wedi'w bydd bobl yn cael ei denu ac yn dysgu o air Duw, ac yn raddol ei bywydau newid, a'i blaenoriaethau nhw yn mynd i'r efau. A'r blaenoriaethau cael ei siapo gan eneiniad yr ysbryd glân, a mwrthwr gair Duw, i fod yn blaenoriaethau cenhadol yn yr ardal hon, yn yr ardal chi'n byw, yn yr ardal i chi fel eglwys yn tystiolaethu i chi. A na pam mae gair yma yn berthnasol i heddiw. Ac ar y diwedd, mae yna annogaeth. Ti Jacob, dewch, rhodiwn yn oleini'r arglwydd. Ebenezer, dewch, come on. Rhodiwn yn oleini'r arglwydd. Rhodiwn yn oleini
yr arglwydd. Ac mae'n edrych o gwmpas ar y gynulleidfa hardd hon. Rhaid i mi ddweud, come on, rhodiwr yn oleini'r arglwydd, gogoniant yw enw e. Cabu Iesu, yr ysbryd yn denu, a ni'n ei cael ei trawsffurfio i gerdded yn rhywbeth ac i fod yn offer cyneuafu yn ei law mwyn ei enw. Amen. Amen. So to gael ei hon, digwyddiad. Diolch i chi am eich cwmni y bore yma. Diolch i'r tîm sydd wedi bod wrthi yn dod â gwasanaeth at ei gilydd. A diolch o galon i Geraint am agor y gair ac i'n herio ni fel eglwys. Cawn ni rannu y gras gyda'n gilydd. Gras sy'n arglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a'n gwreiddiad yr ysbryd glân, a bod gyda ni o nawr yn hon, i byth. Amen. Os da chi